Donc, azul fell-awen, azul d aḥmayan i wid i ɣ-d-ittabaɛen. Ass-agi nesɛa les cyclistes ad d-ɛeddin syagi. Donc, dɣa anda akka xeddmeɣ kan, rrif n Lidl, rrif neɣ kan, atan même barrin-aɣ akk abrid, on n'a pas de clients ass-agi. Ara nettraǧu les cyclistes-agi ara Paris-Nice ara d-iruḥen. Tṣebrem ciṭuḥ mi d-ɛeddan. Ad nfilmi. Atan tout a été barricadé. Kullec qeɛdent, kullec nettoyé, kullec zeddig. Ara d-ttawḍen akk ciṭuḥ ciṭuḥ. Ad nerǧu. Les routes, toutes les routes sont barrées. Nekkni aql-aɣ neɣleq, ḥaca ixeddamen kan akka i yellan daxel, ulac les clients. Enfin, neɣliq ara, mais ttruḥun-d akka, ayen, mačči, axaṭer abrid n Lidl d wagi, donc, ils sont fermés. Ad nerǧu tura ad d-ɛeddin. Donc, mennaɣ nekkni la Kabylie akkagi, ad ilin les sportifs-agi ixeddmen ayen, le cyclisme. Cfiɣ zik-nni deg Iɛeẓẓugen, yella yiwen usiklist, Muḥend Uceɛlal, waqila akka i s-qqaren akken, seg xeddmen même iviluyen deg Iɛeẓẓugen. Ar tura waqila yeǧǧa-tt-id même i warraw-is, seg ttṛiparin iviluyen, netta akk i ixeddmen lecɣal-agi. Donc, ad nerǧu, ad nerǧu tamurt-nneɣ, tamurt taqbaylit, daɣen ad tesɛun akka lecɣal-agi, ad sɛun, on va recevoir akk leǧnas nniḍen, ad lḥun, ad nesɛa, ula nekkni nesɛa akessar, nesɛa asawen, nesɛa luḍa, nesɛa, ma txedmeḍ déjà Bgayet, Tizi Wezzu, Tubiret, d ayen yessefraḥen, d ayen yelhan. Acḥal xeddmen ɛni nutni, 60 kilomètres, 70 kilomètres, ad txedmeḍ la course-agi, les cyclistes. Ad nerǧut, ad nerǧut ciṭuḥ ar ad d-awḍen. Ad tṣebrem kan. Aql-i deffir tpulist-agi. Ad nettraǧu. Ana d les motards-agi daɣen dagi, la pompe à essence-agi-nneɣ, Lidl. Ad ssewjaden akk iman-nsen. Sûr sawlen-asen-id. Ad nerǧu. Obligé ad tṣebrem yid-neɣ, mais akka, acu ara nexdem? Ṣṣber, atna d akk warrac, les familles akk ad ttɛassan dagi, ttraǧun. Dinna diɣ, daxel la ville-inna, dan akk ttraǧun akk diɣen. Nekkini daɣ ad ttraǧuɣ. Ad nwali les cyclistes-agi. Après, diɣen, ma tzemrem ad twalim la 3, beaucoup plus la 3 i ileḥḥun mliḥ di Lewari. Donc, tzemrem ad twalim i lexbarat, la 3 ticki. Twalim ccɣel-agi diɣen takit. Aha, nekk ma sin ttawḍen-d akk wigi. Ur neẓri ara. Donc, ad nettraǧu. Imi amdan i yettmenni, nettmenni ula nekkni tmurt-nneɣ ad nesɛu akk ccɣel-agi, nesɛu tezdeg-agi. Ad s-tixrem akken i iqendur-nwen, ičumar-nwen, ad telsem les couleurs ɣef iman-nwen, ad telsem akk, ad tizdigem akk, ad s-tixrem i yilefḍan, ad s-tixrem akk win ur nemɛin ara, ad tgerrzem akk, ad ikkes uɣebbar, tamurt tuɣal d la poubelle, ad tuɣal d ayen yelhan, d ayen zeddigen. Xaṭer ma nkemmel akka, ay atmaten, ad nuɣal mačči d lǧens, ad nuɣal, xaṭer teẓram belli llan les êtres humains, ad nuɣal d les autres humains. C'est-à-dire, ma nkemmel akkagi, nefka aɛrur-nneɣ i udabu amesbaṭli, ur ẓriɣ anda ad d-negri, acu ara nuɣal. Yif-aɣ lmal akken qqaren. Lmal meqqar atan iban ubrid-is i nekkni. Ayɣer akk ad teḍru yid-neɣ annect-agi? I nekkni acuɣer? Nesɛa ttawilat nniḍen, nesɛa iles, nhedder, nesɛa ifassen, Nesɛa lmux, nettxemmim, nettwali. Tura ur ttɛeṭṭilen ara ad d-ruḥen. Ad nwali atan anda i ixeddem Ḥmed Aberkan. Ur ǧǧiɣ ara amkan-iw, ɛad as-tinim yeǧǧa amkan-is. Aql-i ttɛassaɣ, même si agi ttɛassaɣ ar dihin. Bon, y a personne, bien sûr. Ad twaliḍ, yeɛni, le respect fkan i le sport dagi. Twalim, yeɛni, le sport fkan-as leqder, fkan-as lqima, mačči am nekkni. Cfiɣ deg Iɛeẓẓugen yiwet tikkelt akkenni llan ciṭuḥ xeddmen l'athlétisme, dɣa uɣalen sseɣlin-ten. Llant teḥdayin xeddment akka l'athlétisme akked le stade n Iɛeẓẓugen, ttarzant akk teḥdayin, ttruḥunt ar Bgayet, tettili akk le marathon, yettili wa, yettili wa, nesɛa aṭas des champions di tmurt-nneɣ. Nuɣal nesɛa la boxe, cfiɣ asmi d-yettruḥu Luṣif Ḥamani, ad t-yerḥem Rebbi, ar Iɛeẓẓugen lliɣ ixeddem la boxe, Naṣer Gusam, ar kul ad tsellmeɣ akk fell-asen. Yeɛni aṭas, aṭas, aṭas n leḥwayeǧ i ɣ-iruḥen kan akka, aṭas n leḥwayeǧ i ɣ-yufgen. Ur ẓriɣ ara acuɣer, ur ẓriɣ ara acuɣer nuɣal nger iman-nneɣ deg uɛewwiq, nuɣal mačči d nekkni. Rran-aɣ s ddreɛ d nutni, neɣ am nutni. Nekkni nebɣa diɣen takit ad nili am nutni. Alors que aytmaten, ili-k kan d keččini i yecbeḥ. Ilaq ad tiliḍ kan d kečč. Wa nerǧut les cyclistes-agi, ahat ur ttɛeṭṭilen ara tura. Normalement, c'est prévu 16h45. Ad d-ɛeddin, ur ẓriɣ acḥal i tura. Attan 55. Donc, c'est sûr, ur ttɛeṭṭilen ara. Yerna ttɣawalen, ma leḥḥun ttɣawalen. Ad nerǧu. Atan igenni ass-agi d azegzaw. Iṭij, atan iṭij ickit. Kulci yeǧǧuǧeg. Wid i d-iheggan akk tiqraɛtin n waman, ad sen-fken tiqraɛtin n waman. Kul ad nettwali. Ad nerǧu. Atan, hna d les motards dagi. Ad tṣebrem. Ẓer acu-ten les véhicules-agi d-yettruḥun d imezwura. Iwweḍ-d umutard. Sin. Akk c'est des journalistes akk, wid yettkamirin akk-nni. Awa, ma ara organizin lḥaǧa. Asdegdeg. Kullec ttawil, kullec ayen, ṣebbren, atan yiwen dɣa ixeddem les courses-ines s tkeṛṛust. Acḥal ayagi atan yettɛassa dihin, melmi ara yefteḥ ubrid bac ad yawi les courses-ines. Ur yettɛeggiḍ, ur yezɛef, ur yettnaɣ d la police, yeqqar aql-i kecmeɣ s axxam, ur s-yeqqar nekkini xedmeɣ-d les courses, ur s-yeqqar nekkini d mmi-s n lmir, neɣ d mmi-s n Tebbunt, ur s-yeqqar. Eh oui. Kan d nekkni, kullec d lpisṭun. Ɣer takeṛṛust ad teǧǧa 2 kilomètres i d-wteɣ à pied. 2 kilomètres i d-wteɣ ɣef uḍar. Mais akka, ɣas ad d-tawḍeḍ en retard, c'est pas de ta faute, ben, y a rien. Contraire. Ad nerǧu ahat. Dɣa akken i wen-yeɛǧeb, tebɣam ad nṣebret, tebɣam ad ɛawdeɣ mi d, ad xedmeɣ une pause, mi d, ẓer ma zemreɣ ad xedmeɣ une pause dagi neɣ xaṭi. tt-kkseɣ ara. Aql-aɣ ara nettraǧu. Ur ẓriɣ ara acuɣer ay atmaten i nḥemmel ddel. Ur ẓriɣ ara ayɣer i nḥemmel ikurdan. Ur ẓriɣ ara yerna nesɛa aman, nesɛa kullec. Ad taweḍ tura qrib. Neɣ d ltrain ziɣ i yeddimarin. Donc, dagi, wagi d ltrain yettruḥun ar sur Paris, yettɣama 1 heure 15 minutes. Ur nessin ara la région-agi. C'est une région, yeɛni, tranquille. D tamecṭuḥt, d tamelḥant. Tesɛa aṭas, aṭas, tesɛa une zone industrielle, tesɛa une zone commerciale, tesɛa aṭas n leḥwayeǧ. Tesɛa luzinat s waṭas, lxedma tella, lehna tella. Ad tettwalimt akk dagi ulac lḥiǧab, ulac aqendur, ulac ačamar, wid i d-ittawin lmerḍ, wid i d-ittawin ccwal, ulac-iten dagi. Ifen-aɣ agad Ṛebbi di kullec. Tweḥḥideɣ kan amek yeɛni ugaden i d-ittruḥun regglen di tmurt n Lezzayer-inna, mi d-iwweḍ ad izger lebḥer, ad yuɣal d ineslem. Xir n yineslem-nni yella, yebɣan ad s-ssenṭḍen di. Ad yerfed akk ifassen-is ar igenni, ad s-yini: "Ṛebbi yeɛṭik ṣṣeḥḥa." Amek ad s-tiniḍ: "Ṛebbi yeɛṭik ṣṣeḥḥa"? Iserwel-ik-id ɣef yemma-k d baba-k, ad s-tiniḍ: "Ṣaḥḥit Ṛebbi." Ihi a ddin Muḥemmed, akka d lɛibad, d tagi i d tineslemt. Amek iserwel-ik-id ɣef tmurt-ik? Tcergeḍ-d lebḥer, qrib temmuteḍ. Anwa k-id-iserwlen? D Ṛebbi i k-id-iserwlen, neɣ ala? Ma yella tenniḍ-as i Ṛebbi: "Ṣaḥḥit imi i yi-tselkeḍ." Ṣafi, d netta i k-id-iserwlen. D netta i k-yefkan tiɣrit dihin. Ẓer amek tettxemmimem, yeɛni, kini, axemmem-agi-nwen nekk ur t-fhimeɣ ara akk. Ɛerḍeɣ ad t-fehmeɣ, ggummaɣ. Ih. Amek trewleḍ dihin ɣef tẓallit, trewleḍ ɣef Ṛebbi yellan dihin, mi d-tewwḍeḍ ɣer dagi, ad tewteḍ aqerru-k ar lqaɛa, ad s-tiniḍ: "A Ṛebbi, yeɛṭik ṣṣeḥḥa." Amek yeɛṭik ṣṣeḥḥa? D meḥsub d ayen yelhan i k-yexdem. Yefka-yak axeṣṣar. Yefka-yak axeṣṣar, ad teqqareḍ. Tura ahat ttɛeṭṭilen ad d-awḍen. Ad nettraǧu. Ggumman ad d-awḍen. Ad neṣber ciṭuḥ. Nnan-ak win iṣebren i lmeḥna, yettabaɛ, yettnadi ṣṣber. Neɣ ala? Ayen ad ttnadiɣ ṣṣber akka. Ur ttabaɛeɣ lmeḥna, ur ttnadiɣ ṣṣber. Ur ẓriɣ ara, nettraǧu ay atmaten tura ma tebɣam ad nɛawed akka ciṭuḥ live mi d-wwḍen ad nɛawed. Parce que ur nezmir ara ad nẓer ɣef acḥal ad d-awḍen exact. Ur ẓriɣ ara, peut-être c'est prévu. Acḥal ssaɛa tura? Il est 17 heures 4 minutes. Xedmen retard de 10 minutes neɣ 15 minutes. Qerḥ-iyi ufus-iw deg portable-agi. Wagi yeḍyeq, mkul ad ɣ-d-ḥazen awal. Ruḥ ad nbeddel amkan. Hada ur k-qqaren ara interdit de filmer. Skoda. Aha, wah. Maca ad nɛawed akka ciṭuḥ n live. Akka ciṭuḥ n live, ad nɛawed ciṭuḥ n live akkagi, mi kmasin. Ẓer sani d-wwḍen exact. Acḥal n kilumitr i sen-mazal? Bon, ad nɛawed akka ciṭuḥ live.